arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok farklı bir video çekiyoruz arkadaşlar. Tabii ki de yine geliştirici bir oyun çekiyoruz arkadaşlar. Jenga arkadaşlar. Arkadaşlar ben gözümü kapatacağım arkadaşlar ve işte Jenga'yı dizmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Sürpriz ödül var. Onu da videonun sonunda göreceksiniz zaten. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım. Evet baba. Evet gözünü kapat bakalım İklim'a. Kapatayım. Tahtalar geldi böyle. Geldi. Evet. Ya keşke hile yapabilseydim. Hayır hile Baba. yok. Gözünü kapat Baba. ve onları diz. Hadi bakalım süre yok. Süre yok. Tamam. Ama bir sayı var yani içimden sayacağım yine de. Aa. Hadi bakalım. Tamam diz hadi. Dizmeye başla. Tekli yapacaksın ama tamam mı? Bekle. Tabii tekli olarak dizmen lazım. Tekli olmadı onlar. Üst üste dizmen lazım İklimacığım. Ha, tamam bu tabanı olabilir belki. Evet. 5'ten fazla yaparsan ödül geliyor. Hadi bakalım. Kaçı koydun? Şu anda bilmiyorum. Onu sen sayacaksın İklimacığım. Olmadı baştan al çabuk. Al tabanını geri. Sayıları söyleyeyim. 2 oldu. Gözlüklerin de çok komikmiş İklima. Sanki gözlerin böyle yukarı bakıyor. Bana mı bakıyor veya? Evet. Hadi 4 oldu aferin. Bravo. Açayım. Bravo. Bunu durduruyorum dur. Açabilirsin evet aç. Bravo. Birinciyi kazandın. Tebrikler. Kazandım arkadaşlar Evet. ve birinci ödülümü Birinci ödül tamam. Hemen geliyor ödülün. Çok küçük bir ödül. Petito'yu aldın. Evet bırak oraya. Şimdi gözünü kapat tekrar. Tam taş var mı? Yok. Boş orada taşlar var. Tamam tahtalar var. Toplayayım hemen. Tamam toplama gerek yok. Gerek yok. Şimdi bunun yanına bunu yıkmadan İklimacığım yan tarafına Oo, altışarlı yapacaksın tamam mı? Altışlı. Evet. Sonra Onu da yıkmadan ama onu yıkarsan başarısız olursun ona göre. bir de bunun üstüne koyuyorum. Hadi bakalım. Altışarlı yapacaksın. Başla. Gözüm açık mı? Hayır olur mu? Önce tahtayı bulayım. Ben taban yapmayacağım arkadaşlar. Görüyorsun değil mi? Tamam aferin hadi. Tam tutayım. 6 yaparsan muhteşem olur. Yapamazsan da gerçi güzel yaptın. Tebrik ediyorum seni. Çok fena yapmadın yani. 3'ü koydum. 3 oldu aferin. Bunu bir taş alayım. Tahmini ve büyük taş. Bu tür oyunların çok faydası var değil mi çocuklara biliyorsun? Yani var. Çocukların motor becerileri, küçük kaslarının gelişimi için çok faydalı. Küçük kaslarımız arkadaşlar unutmayın. Evet küçük. Bravo. İklima dikkatli ol sallanıyor çünkü. Tebrik ederim valla gözünü açabilirsin. Helal olsun. 4, 5. Tamam bravo. Bu sefer ödülün 2 petito. Tamam kapatalım. Güzel yaptın tebrik ediyorum. Hiç beklemiyordum gerçekten. Süper oldu muhteşem oldu. 2 kulenin arasına gel. Evet. Arkadaşlarına bay bay de. Evet arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tabii abone değilseniz abone olun. Size çok seveceğim arkadaşlarım benim. Bay bay.